ngasi tang nipan thamapon 2024 pungpham masida khun ngakpa singi maikaidagi lepak miyam da karigumba wafam khara thamjari madudi tha tara taruk henjalaklaba lansida tumpham chafam khangdana tin kang marak sida kuki thengnanaba honaduna lakli ngasi maksu thawai khubak haptuna kuki thengnari kuki singna drone amadi missile sijanaduna maitaida landaraklaba phawbada maitai Eikhoi Masen punsinduna lansida thawai khubak haptuna kuki thengnanaba hotnariba singbu hena mathau hapagi mahuta election gi vote khombadawna Eikhoi Masen social media da hunaduna leiribasi ngasi haiba numitsidagi tokpiro maramdi masina khun ngakliba Eikhoida aduki mati pukning wakhal sothali relief camp da leiriba awaba kaya khangliba irecha singchu lansi maitai Eikhoigi thengnadraba yadraba lani lansigi awaba kaya si Eikhoi punna khangminasi ngasi Eikhoina lansi thengna haudraba amadi lansi Eikhoi Masen hunari ngaida ngamhaudraba maitai hairiba furup asi mutkiba yai wasu wana ipa ipugi ikhengtana yatuna thambiramliba Eikhoigi ima Leibak Manipur kanbada punna mayok yaminasi khun ngakpasingna ngasi haiba numitsidagi leibak miyamda point mari khak tawbinaba haina ningsingjari madudi ahamba point da social media da individual oigera political party oigera nupi oigera nupa oigera CSO sing oigera Eikhoi Masen marakta hunabagi post amata thagatpa yaroi combing operation tawduna khul ngakpasingdagi makhal amatagi khulai lokhatpa yaroi ruling amadi opposition na lansidagi isagi political mileage lawnaba honariba sing pungpham asidagi tokpiro masida Congress BJP NPP good governance party sing Eikhoida khenaba amata leite maitai hairiba furupsi leitrabadi political party su leiroi masida ahei sing saduna social media da TV da leibak ningba sabagi thabak sing masidagi tokpiro hairiba sing si thawoi daduna social media da TV discussion da Eikhoi Masen hunabagi thabak se amuk chatharaklabadi amamamta oina chairak pigani ngasi piriba message na aroiba message ni makha taba message haiba khut thaba natana upai laiti Eikhoidasu leibak miyamna warip singsida warubiroi ima leibak kanmada punna saruk yaminasi apunmana yaifare